Hello. So today I'm going to help you do the exercise I gave you in the last video วันนี้จะช่วยนักเรียนทำงานที่ผมให้ในวิดีโอสุดท้าย Okay, we're going to do it together เนาะเราจะช่วยเราได้ทำด้วยกันที่จะอ่านแล้วคุณคิดด้วยคุณจะคิดด้วยก่อนที่จะเพิ่มโอเคเอาทำนี่ Okay, so we are going to arrange the words to the ending sound. We're going to arrange the word to the ending sound. Okay, so like, but do you remember like the rules of yesterday? Do you remember? จำได้ไหมเสียงเมื่อวาน Remember, right? เสียงถึกกับเดิมก็เป็น add wanted needed เสียงเสร็จกับเสียง p k f s sh ch แล้วเสร็จกับที่เสียง t นี่เป็น voice sound หรือ voice sound กับvoice sound ดีเสียงเดิม Okay, so let's start. Appeared, right? So it's here. Appeared. Okay. Booked. Called. Greeted. Hogged. Not hogged. Hogged. Invited. Kissed. Landed. So looked. Reached. Received. Smiled. Spotted. Started. Traveled. Tried. Visited.
wanted. And the last one, reached, watched. Okay, watched. So this is the final one. Okay, so again, booked, kissed, looked, reached, watched, appeared, called, hugged, received, smiled, traveled, tried, greeted, invited, landed, spotted, started, visited, wanted. Okay, so I hope you understood very well. If you don't understand, you can ask me again. You can ask me directly on my line. Okay, bye bye and have a nice day. Please stay safe.